Эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Алдан өрүс уута түһэ турар суһал ыстаап иһитиннэрэринэн ааспыт суукка иһигэр уу таһыма иккиттэн 92 сантиметрга диэри түспүт. Ньурба улууһа тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустартан биирдэстэринэн буолар. Биирдиилээн дьон тэриллиилээх да хаһаайыстыбалар кыстык этэҥҥэ туораан күөххэ үктэннилэр. Горнай улууһугар мүөтүнэн дьарыгырааччылар ахсааннара сылтан сыл аайы элбээн иһэр. Алдан өрүс уута түһэ турар суһал ыстаап иһитиннэрэринэн ааспыт суукка иһигэр уу таһыма иккиттэн 92 сантиметрга диэри түспүт. Ол эрэн Алдан оройуон Угину учаастагар уу 19 сантиметр тахсыбыт, кэлэр икки сууккаҕа Уус Маайа уонна Томпо оройуоннарыгар уу таһыма сууккаҕа 0,4, 0,8 миэтэрэ түһэрэ күүтүллэр. Ойуур баһаарын умуллара сулууспа суһал үлэтин түмүгэр Дьааҥы уонна Сангаар оройуоннарыгар икки баһаар умуллардылар. Билигин республика үрдүнэн 800 гектар иэннээх үс ойуур баһаара Дьааҥы уонна Томпо оройуоннарыгар турар. Баһаар умулларыга 18 киһи үлэлиир, баһаар тахсыыта үксүн дьон дьалаҕай сыһыантан тахсар. Баһаар куттала турбут кэмиттэн уопсай түөрдэн буруйдааҕы буллар, ойуурга баһаар куттал суох буолуутун быраабылатын кэһиигэ 90 протокол толорулунна. Бүгүн өрөспүүбүлүкэ норуот дьокутааттара 13 пленарнай мунньах ыыттылар. Мунньах бастакы чааһыгар Ил Дархан Айсен Николаев толорор былаас 2024 сыллаах үлэтин сырдатар доклад аахта. Аҕа баһылык отчуотугар социально-экономическай хайысхаҕа инвестиция киириитэ промышленность сайдыытын көрдөрүүтэ үрдээбитин бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр туох көмө, социальнай программалар чэпчэтии оҥоһуллубутун кэпсээтэ. Саха сирэ көрүүтэ-сиэтэ суох хаалбыт оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ киллэриигэ бастакы күҥҥэ сылдьар. Билигин республикатааҕы иитии киинигэр араас оройуонтан 79 оҕо олорор. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэ маассабай информация представителлэригэр оҕо дьиэтин, инбэлииттэр интэрнээт-дьиэтин уонна нэһилиэнньэ социальнай харабдатын киинин иитиллээччилэрин ситиһиилэрин кэпсээтэ, олохторун-дьаһахтарын көрдөрдө. Ньурба улууһа тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар улуустартан биирдэстэринэн буолар. Биирдиилээн дьон тэриллиилээх да хаһаайыстыбалар кыстыгы тэҥҥэ туораан күөххэ үктэннилэр. Быйыл сайыммыт кэмигэр кэлэн сайылыктарга көһүү хойутааһына суох ыытылынна. Буоларын курдук, биир бастакынан сайылыкка Ньурба агро-МТС тэрилтэ көһөн номнуо олохтоохтук үлэлии олорор. Ньурба агро-МТС хаһаайыстыба бэс атах сайылыгар көспүттэрэ ырааппыт. Дьон сүөһү кэлэн сайылык сэргэхсийэ түспүт. Биригэдьиир Гаврил Тихонов кэпсииринэн, хаһаайыстыба кыстыга этэҥҥэ туораан сайылыкка ыам ыйын 15 күнүгэр көһөн тахсыбыт. Уопсай билиҥҥи туругунан 190-тан тахха төбө баар. Иҥэрэйдэри, бороосколору ийэн кытта тэҥҥэ ааҕан. Аха, уонна өссө да төрөөһүн баар. Чэ билиҥҥи туругунан 86 ынах төрөөн турар. Уонна өссө эбии төрүөхтээхтэр. Бэс атах сайылыгын ыстаабынньык ыанньыксытынан Алексей Суздалов быйыл үһүс сайын үлэлиир. Кэллэктиип эдэр үлэлииргэ баҕалаах диэн санаатын үллэстэр. Бүгүҥҥү күн туругунан, ынахтарын иккитэ ыыллар, от үчүгэйдик тэбэлик буолан үһүс ыамы киллэрэ иликтэр. Сарсыарда элбэҕи биэрэллэр 400-тан таххан ыыбыт, киэһэ 300-тан тахха буолар. Онтон дойердар дигэнэ түөппүт, үс киһи ыыр, уонна биир киһи холбук. Вот, уонна барыта холбоон үһүрбэттэн таххалыгынаҕа ыыбыт. Сайын устата үлэһиттэр сайылыкка үрдүттэн олорон үлэлииллэр. Усулуобуйа барыта тэриллибит. Эбии саҥа дьиэ тутуллубут, манна аҥарыгар ыаллар, аҥарыгар бостууктар олороллор. Ынахтарбытын көрөбүт, ыылларыгар аҕалтыыбыт, тааһаран баран эмэ көрө сылдьабыт. Бу ыы кэмнэргэ свободно времяҕа баран тохтору кумаартартан иин оттубут, бали кумаарды мэһэйдээбэтэннэр диэн. Тэ оны свободное время бар буолан кэлэн ытыахпыт эппит, чайыахпыт эппит, тэ оны оны маны иин оноробут. Бу курдук бэс атах сайылыгар үлэ кэминэн баран иһэр. Күөх от өссө тэптэҕинэ, аны от ыйыттан үлэһиттэр үс ыҥҥа көстөхтөрүнэ, күн солото суох сайын үтүөтүн сомсо үлэҕэ өссө күүскэ киирсиэхтэрэ турдаҕа. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Уон хонугуна үөрэхтэргэ туттарсыы долгутуулаах кэмэ саҕаланар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университета бакалавриат уонна специалитет тосхоллорго холбоон, үс тыһыынча кэриҥэ киһини бүддьүөт миэстэтигэр ылыаҕа. Онно абитуриент кэлим экзаменнэргэ ситиһиилэрэ уонна олимпиадаларга кыттыбыттара, чинчийэр үлэлэрэ, волонтердаабыттара кытта суолталаах. Докумуоннары электроннай ситимнэринэн эбэтэр сүрүн корпуска бэйэтигэр хомуйаллар, онтон магистратураҕа 509 миэстэ тыырыллан, баҕалаахтартан сайаапкалары эмиэ судаарыстыбаннай өҥө порталынан ылыахтара. Хаһыс да сылын бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар госуслуга нөҥүө ылабыт документ. Онтон били уркун санаатахха бастакы сылларга олох аҕыйах сүүрбэ киһи биэрбитэ быһыылааҕа. Онтон былырыыҥҥыны статистиканы көрдөххө, холобур, аҕыс бырыһыана абитуриент аҕыс бырыһыана госуслуга нөҥүө биэрбиттэрэ. Онтон 2025 сылтан Россия вузтарыгар, университеттарыгар барыларыгар магистратура уонна аспирантура таһымнарыгар госуслуга нөҥүө эмиэ тутабыт документ. Онно холобур абитуриеннар кинилэр бэйэлэрин дипломнарын угуохтарын сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиадатын номнуо 15 сылын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иилээн ыытар. Бу олимпиадаҥа Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларын үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Ордук Май лицейин оҕолоро бары хайысхаҕа ситиһиилээхтик кыттаннар, үөрэх кыһата элбэх дипломнары таһааран үөрэнээччилэр үрдүк үөрэххэ быһа киирэллэригэр кыаҕа биэрэр. Улуус үөрэнээччилэрэ саха тылыгар уонна литературатыгар эрэ буолбакка, нуучча тылыгар ону ааһан долган тылын уонна да атын предметтэр олимпиадаларыгар кыттаннар үрдүк ситиһилэнэллэр. Ото бу олимпиада кыттыы оҕоҕо улахан тугу биэрэр, кыаҕы биэрэр, тоҕо диэтэр бу олимпиадалар улахан федеральнай таһымнаахтар. Онон бу оҕо холобур бэйэтин ЕГЭ-тин именно хайысхалаах ЕГЭ-тигэр холобур нуучча тылыгар математикаҕа буоллун хэттон бес балтан үөһэ баалга туттардаана кини бу үрдүк үөрэх кыһаларыгар быһа үөрэххэ киирэр кыахтанар. Ону тэҥэ кини буллааны өссө эбии баал ылыан сөп били биир кэлим экзаменин баалын таһынан. Үөһээ Бүлүүтээҕи Сааскылааны эстетическэй лааҕыр сыллата олус элбэх оҕону Николай Бойлохов аатын сүгэр оҕо искусствотын оскуолатыгар буһар. Бу оҕолор 100% улуус ыһыаҕын арыллыытыгар кыттарга бэлэмнэнэллэр. Алтатыттан 15 сааһыгар диэри 300 оҕо уону ситэрээккэ арахсан бу лааҕырга сылдьар. Хас биирдии этэрээккэ иккилии педагогическай үөрэхтээх иитээччи сылдьыһар. Оскуола утары Тунжан спортивнай скверэ турар буолан ыраата барбакка онно тахсан оонньууллар. Бүлүү эбэ кытыла оҕо аймах саҥатынан туолар. Мин быйыл төрдүс сылбын үлэлиибин Саскылаана эстетическэй лааҕырга. Биһиги этэрээппит аата Барахович диэн. Этэрээппитигэр 31 оҕону дьаһайдьабын. Бэйэм Исидор Никифорович Барахов аатынан оскуолаҕа алын сүһүөх кылаас учуутала буолабын. Инньэ гынаммын бу бэйэм оскуолам оҕолорун дьаһайдьабын. Халлаан туруга сылыйан оҕолору таһырдьа оонньотобут үксүн. Уонна бу оҕолорбут биһиги оҕолорбут буоллаҕына ыһыахха үҥкүүлүөхтээхтэр ыһыах арыллыытыгар. Инньэ гынан үҥкүү бөҕөтүн үөрэттэ сылдьаллар. Оҕолор подотрядтарынан арахсаннар уруһуйдууллар, эбэтэр бу таһырдьа тахсаннар үчүгэй халлааннаах күҥҥэ таһырдьа тахханнар пленэр уруһуйдуохтарын сөп. Кабинеттарынан арахсаннар оҕолор ырыаҕа, үҥкүүгэ уонна музыкальнай инструменнарынан дьарыктанан, ону таһынан саха фольклоругар оҕолорбут дьарыктаналлар. Оҕолорбут эбиэт бириэмэтигэр 12 аҥаар чаастан икки сменанан бараннар улахан манна Сулус кафе диэни кытта дуогабардаһаммыт, ол онно оҕолорбут сүрдээх минньигэстик бараннар эбиэттииллэр. Араас өттүнэн талаан арыйыыта, сайыннарыыта күннэтэ лааҕыр олоҕугар оргуйан турар. Биһи манна оһуохайга үөрэтэллэр биһитини ырыаларга, хоһооннорго. Миэхэ дөссө биир оһуокай биэрбиттэрэ уонна дөссө хоһоон, ырыа эйигин биэрэллэр биһиэхэ. Ону биһиги сөбүлээн үөрэтэбит. Ону оонньуурбут үчүгэй уонна аһаталлара үп-үчүгэй. Үөһээ Бүлүү улууһун Үрүҥ Тунах үбүлүөйдээх ыһыаҕа бэс ыйын 24-25 күннэригэр буолар. Онуоха диэри бу оҕолор сүүһүнэн киһилээх үҥкүүгэ бэлэмнэниэхтэрэ. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүтүн аан дойдутааҕы архыып күнүн иитинэн Амматааҕы муниципальнай архыып «Связующая нить времен. Культурный код Амгинской рукописи» диэн сыҥа кыттыгас бырайыагын сүрэхтээтэ. Аммалар бу саҥа бырайыагын өрөспүүбүлүкэ култуура эйгэтигэр «Архивный пазл. Собери свою историю» диэн архыыбнай бырайыагы саҕалааччы буолаллар. Бырайыак сүрүн сыалынан көлүөнтэн көлүөнэҕэ быстыспат ситими, история чахчыларын, история өйдөбүнньүгүн тиэрдии буолар. Ол курдук бырайыак 1920 сыллаахха латинскай тылынан суруллубут Өр сылларга архыыпка хараллан кэлбит Михаил Федорович Иванов диэн Бөтүн нэһилиэгин кыһыл кэккэтигэр олоро сылдьыбыт социалистическай үлэ дьоруойа Анна Михайловна Васильева Сэбиэт Аана аҕатын тэтэрээтин үөрэтииттэн саҕаламмыт. Бу тэтэрээккэ элбэх хоһоон, хүрбалта хоһоон, 16 ырыа, икки пьеса, ону таһынан кэпсээн уонна хаһайыстыбаннай суруйуулар киирбиттэр. Бу тэтэрээт үрдээх сыаннай, наһаа элбэх информацияны ылыахха сөп. Бу кэминээҕи дьон сэргэ өйө-санаата, көстөр уонна үөрэххэ тардыһыыта көстөр. Бырайыакпыт 5 этаптан турар. Онно манна оҕолор чинчийэр үлэни ыытыахтара, поисковай чинчийэр үлэлэри элбэҕи оҥоруохтара, буквары үөрэтиэхтэрэ, Новгородов букварын, бастакы букварын сахалыы. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгин мүөтэ экологическай ыраас сиргэ хомуллар буолан, Арассыыйа атын эрэгийиэннэр мүөттэригэр холоотоххо, ордук ураты амтаннааҕын уонна туһалааҕын бэлиэтээннэр, манна бүөтүнэн дьарыктанааччылар ахсааннара сылтан сыл аайы элбээн иһэр. Бу туһунан Горнайтан биирдэлээхтэрбит ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Маҕарас нэһилиэгин аттыгар тутуллуохтаах микрооройуон бырайыага оҥоһуллар. Маннык нэһилиэнньэлээх пуун микрополис диэн буолар. Микрополис куораттан туох да итэҕэһэ суох сайдыылаах буолуохтаах, ол эрээри тыа олоҕун-дьаһаҕын харыстаан илдьэ сылдьар аналлаах. Бу бырайыак салайааччылара ыҥырыы иитиитин кэскиллээҕин көрөннөр, эһиилги сылга микрополис бырайыак кыттааччыларын уонна баҕалаах дьону кытта күүстэрин холбоон ыҥырыы иитиитин кэҥэтэр былааннаахтар. Ыҥырыаларбыт буоллаҕына Амурскай областан кэлбиттэрэ быйыл. Ону биһи перспективаны көрөбүт буолла дии, уопсайынан. Онно бу Маҕарас таһыгар микрополис диэн проектаахпыт. Ол иһинэн бу хайысханы тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах хайысханы хайыннаран үлэлэтэн кэнники эһиил кооператив кооперациялаан дьон кооператив оҥорон кооперациялаан баҕалаах дьоммутун кытта олох Маҕарас олохтоохторун кытта хайыннаран тэнитэн биэриэхпитин баҕарабыт. Иван Степанов уопсайа 12 ыҥырыы уйатын туруорбут хас биирдиитигэр тыһыынчалыы ыҥырыы киирэр. Былаан быһыытынан быйыл 500 киилэ мүөт ылыллыахтаах. Кини идэтийбит Саха сиринээҕи ыҥырыаһыттарын кытта үлэлэһэн көмө оҥостор, саҥа технологиялары уонна ньымалары баһылыыр. Ааспыт сылга манна уже эрдэттэн пчеловодтар үлэлии сылдьыбыт этилэр Маҕарас территориятыгар. Маннааҕы мүөт амтана уонна ис туох баар били мүөт туһалаах свойствота диэххэ да үчүгэй үрдүк хаачыстыбалаах диэн көрдөрөр. Уонна то боруобалаабыт дьон мүөккэ быһаарсар дьон профессионаллар даҕаны уонна маннык мүөдү сөбүлүүр дьон билэллэр, өйдүүллэр. Ыҥырыы иитиитэ нэһилиэк экэниэмикэтин сайыннарар, сир баайын туһаҕа таһаарар кэскиллээх дьарык буоларын бэлиэтиир тоҕоостоох. Россия Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Күнүскү биэрин түмүктүүбүн, сонуннары көтүппэккэ көрүҥ, көрсүөххэ диэри.